Eki turi ahabw'okuba kuri mwatuhwereire busha titwakubaire tutyo. Kuri mwatuhwereire busha kuri turi omu marira. Mary arugire omu nsi yaatemba omu iguru. Reero ogu naateekwa kuba agiire omu iguru ahabw'okuba Mary akaba atari akantu k'omuntu nainga kubeeherera omuntu. Weena ku araabe yaabaire naabikora, ku yaaza omu we yaayeteisa. Kandi omuri Kristo ku tweteisa, biri twahinduka ekihangirwe ekisya. N'ahabw'ekyo baana bangye, mwebare kutindura eki turi. Mary Benja na banyaanyoko na mukuru waawe, mwebare munonga kuziika nyokoimwe. Mukamuziika omu muringo nk'ogu, yaagyenda gye enju mugimwombekyeire, yaagyenda gye ebintu mubimukoreire, amashanyarazi mugataahize omu nju. Mary ogu akaruga kufa mukuru wangye, nyowe ou naanye ninkurata, ndiho naagamba abankuratiire kwonka abu naanye ninkuratiza naayenda kubagamba. Kwonka mbwenu nahika aha shaaha y'okugamba mukuru wangye ogwo, tukaba twine mukuru waitu w'ekiteta nyowe na Mary. Bakaba nibamweta Isaac Mugufu. Aba kunu abamwe nibamumanya. Akaruga kuruga omu nsi omu, ku yaaruga omu nsi omu, naareeba naatsigara na Mary twaba twembi. Kwonka nkagira nti, Mary, ente ei ntungire ei ndikunywamu amate, naiwe twaraho emwe egyende oginywemu amate. Ruhanga ku araasiime ogahereerukireho, nambwenu yaagahereerukiraho, tindikumanya ente egyo ku eriho nainga yaafiire. Kwonka eriho ahabw'okuba nkabuuza nkabuuza nanka omwana yangambira ati, Henry yangambira ati ekazaara enyima. Mbwenu baana bangye mwebare kutiirura eki turi. Hati eby'eka yaitu ebyo naabigarukize aho, tinaabagambira itwe turi abashongora. Oruganda rwaitu turi ababiito. Ogwo omukazi abaire ashwerwe omuri beene Mafundo kwonka ni muhara w'ababiito. Turi abashongora, turi ababiito, reero ababiito tinkumanya nkore nkore nibo baziga abo. Abaziga aba tibakuzire engabi, so mbwenu itwe turi abazirangabi. Oruganda rwaitu turi Ababiito, Buganda Ababiito tibarikukanya, bari Buganda, abandi bari Bunyoro, abandi bari Tooro. Itwe Ababushongora tukaruga omu kashonda aho, nikwo bangambira obuseeri bwa Katsinde okwo ei barikweta Makara niyo baatatenkuru barugire. So mbwenu kansiime abantu ba Buyanja. Eki Mukama waitu Yesu nikyo arikutwendamu. Ati ku barireeba nimukundana, nibwo barimanya ku muri abangye. Kwonka ku muraba nimwangana, nimubaiha eiguru timuriza. Owa Ruhanga tihabayo rwango. Abantu ba Buyanja naakibakundira ku nyija, yaaba hariho obugyenyi, yaaba hariho okufa orufu, yaaba hariho kiiha, baaba abarikuumanya nimuumanya mundeebaho aho. Kwonka ndeeba oku naabatiire nshanga nikwo muri. N'ahabw'ekyo ka ndekye kutuuraho ka ngarukire aho, ahabw'okuba Mary orugyendo rwe arwetebeekanisiize. Nimba ningambira abaana bangye aba nti nyowe nimpurira nyine okushemererwa ahabw'okuba orugyendo rwangye ndwetebeekanisiize. Ndwetebeekanisiize tinyine ou nyine nawe eibanja. Yaaba mu by'amatungo, yaaba mu by'empiiha ezi ezireetsire ebizibu omu nsi omu, yaaba mu by'ebibiina, yaaba mu bya biiha, nyowe nyowe tinyine ou nyine nawe eibanja. Eibanja ndiine n'omuntu ogwo otarikumanya Kristo. Ekyareetsire Kristo omu nsi. N'okutufeera tukamanya ki naitwe ngu twine okufa kwonka ku turifa. Kandi Kristo ku yaafiire yaazooka, yaija yaazooka. Mbwenu naitwe orikufa afiire omu muhanda oguhikire aryazooka. Kwonka oriba atari mu muhanda ogwo tarizooka, kandi oryazooka ori omu mishango noohoza. Mukama waitu asiimwe, ka ngarukye aha ndekye kubatuuzaho. Ahabw'okugambira obu bakugambiire munyanyoko ngu ari kubi, irooko ogyende, obooryaho waashanga amagara ge gari aha muheru. Kandi kwonka gari aha muheru. Kwonka ku yandeebire yaashemererwa, yaashemererwa munonga ati obu naakureeba, ati n'obu nkugyenda niinyija kugyenda gye. So mbwenu nambwenu abaana baihwa bangye n'abajurizi, Henry n'omujurizi akaba ariho tushutamiho nitugaaniira, twagaaniira nyowe nawe. Ku yaatandikire kugira okutanakatanakamu nk'okumutwara omu irwariro, nkaabaire na appointment ow'omushaho, ku twaziire omushaho naamusiibura nyekiro naabyama omu kasheeshe, ku naaniinyenda kumurabaho omu irwariro baamutwara omu scan kandi nkaba ntakubaasa. Naanye amaani mabi. Naija kwonka ekiro ekyakuratiire omu kasheeshe niinyangambira ati Mary yaagyenda. Reero ogu murikureeba n'emanzi abaire ari emanzi, emanzi erikurwana n'ensi n'omubiri gwa Sitaane. Kandi ekyo bakoresheje. Mwebare munonga abantu ba Uganda mwena abateerire aho, abaruga omu nshonda zitari zimwe na zimwe, mwebare munonga kwija kutukwatsa. Kwonka nitwenda, kandi bukye, nitwenda ngu ebi turikukora bibe biikiriziibwe omu iguru. Mukama waitu asiimwe. Hariho ekyanyeba kugamba aha. Omugurusi yaagamba obu mukuru we yaafa. Ku yaafiire, omugurusi yaayeta Auntie Mary yaamuhayisiza ente. Mbwenu naanye Benjamin naakuhayisiza ente y'orukwenda iwe. Yebare. Niinyenda kugaruka kubamurikira abantu abakwakiira emiyago. Sam Mwesigye, imuka oirire omu maisho abantu bakureebe. Abo abatakakureebire. Aime Atwine, naiwe oirire omu maisho abantu bakureebe. Na Teacher Jacqueline. Teacher Jacqueline namugira nti oza kuburira omu bantu. Why don't you get yourself a seat here? Oza kuburira omu bantu, teeraho akatebe aho. Teeraho akatebe. Omushana otafayo ogangaarire gumwe. Ah, niinyenda kwakiira Rev. Canon Birungi n'omwana w'omuka omu yaaruga aha Rev. Niinyenda kwakiira eka ya Rev. Canon Rugasira. Bangira ngu omukyara we yaija tigumanya ahu ashutami. Obu twatutaho ebirabyo twashoma eiziina rye kwonka yaatakaizire bangira ngu yaija. Naakwakiira, naakwakiira. Niinyenda kwakiira Honourable Dan Mugula Karukiiko. Then can I invite my co-MC? Let me read the condolence messages. Egi obu n'obutumwa kuruga omu Able Financial Services ahari memba waabo Ngabirano Zipora ahabw'okufeerwa nyoko. Twayehereza 5000 y'okuyaaga kyahambibwa Gerald Musasizi Branch Manager Kashaka Sacco Kashaka Branch. Obundi obutumwa niburuga owa Honourable Mawanda Michael Maranga MP Igara County. Sam Mwesigye esente wazakiira? Honourable Michael Mawanda yagisa 100,000 tiyabaasa kubaho. Bwahamibwa Honourable Mawanda Michael Maranga. Obundi obutumwa niburuga omu National Unity Platform, Western Region, to Counsel Katana and family, condolence message upon the death of your dear mother. On behalf of National Unity Platform Committee in Western Region and on my own behalf, Sending condoling messages on the great loss of your mother. It's God who gives and it's Him who takes our loved ones away, and therefore. It's his responsibility to strengthen and comfort us. Contribution 300,000 30,000 signed by Joreke Mugisha NUP Vice President Western Region. 30,000 bagitungire aba Finance Department. Obutumwa kuruga Buyanja Health Centre 2 nibasaasira Katana Henry ni memba wa management committee y'eirwariro eryo ahabw'okufeerwa omukaikuru waawe twayagisa 50,000 bwahamibwa Kumureeba Enna Health Unit in Charge Co MC. Yebare munonga my co-MC. Twenda kwebaza abaija kukwatanisa n'eka egi omu kushenekyereza maama ahabw'obuteeka. Hati twahika aha speech y'aha muheru ey'eizooba eri. Ni speech nkuru y'abaana b'omugyenzi. Boona ninza kubeeta nibaija aha. Kwonka niinyenda kushaba enju y'ekanisa ebahe ekitenderezo ky'amaani naitwe tukijoyininge twakiire abaana baije batuhe orubazo rw'aha muheru before we lay wreath and hand over back to the church. Ekitenderezo then the children on the light. Katerere ekanisa omu ngaro ahabw'okutugaruramu amaani mwebare. Abakuru b'ediini, abaami ba gavumenti, abanyabuzaare n'abantu mwena abaija kutukwatsa kushendekyereza omukaikuru waitu. Ninsiima Mukama ahabw'omukaikuru ogu maawaitu. Abaire ari omuntu ari special. Ahu atandikire kurwara n'okubura amaani kwe, n'omuntu ou obaire nookora nawe puroguraamu okamugira oti eshaaha zi tinyija kukwakiira. Nkaba ntakakoraga nawe puroguraamu oba kwija kumwiha aha naaba niinyenda kumutwara oba twaba turi Kampala mbe aine ebi arikukora naki mwakiira tukuza kubuganabugana aha irwariro. Kwonka ku waabaire oza kuhika omuka, waakugira ati nyowe naayetebeekaniise buri kimwe kyahweire. Nkaba ntakapakingaga emotoka kumutegyereza. N'omuntu owaatukurize gye munonga. Nyowe ogwo ni tatenkazi kandi ni nka tata ahabw'okuba tinyine kihango eki ndikumanya ahari tata. Nkakura na tatenkazi kuruga aha myaka yangye, nkatandika eishomero ndi nawe. In fact abantu baingi omu nibakira kunteeranisa na Benji. Kiba ndi nk'oku omuntu ambuuza nainga nkiba nyine Henry ebishi hariyo ondiijo hariyo ondiijo murumuna waanyu. So nyowe nkuriire omu abantu abaabaire nibambuuza ori omuntu naakubuuza nyowe noomanya tihaine eki ntakumanya omuri Bushenyi omu. So. Tindikumanya. Niinyenda kusiima abantu abarwanire aha magara ga maawitwe. Hariho Dokita George Bashaija, webare munonga. Abamwe ningira Benja, Henry, Zipora, Kansiime, Busingye, Tindikwija kubasiima ahabw'okuba nigwo murimo ogu tubaire twine kukora. Ogwo n'omurimo gwaitu abarikutusiima okay, nimubaasa kutusiima kwonka nigwo murimo ogu tubaire twine kukora ahabw'okuba twaba tutamureebereire areeberwa ou. Nsiima Solomon. Solomon webare munonga. Nsiima Aunt Phoebe. Aunt Phoebe. Munywani waawe yaagyenda. Nkagamba nawe, Benja akamugira ati, Aunt Phoebe ariyo naija kukureeba. Eh, yaashemererwa. Nawe niyo Benja yangira ati, in case ku araakuteerere, omudayirekitingye ahi turi, omwakiire. Kwonka Ruhanga tarakisiimire. Aunt Fred, webare munonga. Hariho omwijukuru omu bantu abari aha aha muyango, ningira omu baijukuru niwe ahererukire kugaaniira nawe. Akashutama nawe, yaashutama aha kitanda baaganiira, Fred yaamugira ati kunu ku mpurira naashemererwa. So, tinyine bingi by'okugamba. Ruhanga amuhe ekihumuro kirungi kandi nimpamya ngu eiguru ryariho yaaza omu iguru ahabw'ebintu ebi akozire. Mukama nayebare. All protocol observed, Nitubakiira abamwe n'abaija kutuyamba kushendekyereza maawe waitu. I'm sorry I'll call her Ka cause that's what we've been calling her. My name is Rebecca but Kaka was things to me. She was my auntie, she was my mother and she was my grandmother. I never met my, I met my dad but I was very little and Kaka shielded me from a lot of things. Kaka akatubumbatira yatutambira ebintu bingi. Kaka was a family protector. Itwe oku mukutureeba aha twena ahi tukuba turi nituba tuhamire turikumanya ngu Kaka natushabira. Even when you're there wagira ekyakuteganisa oteerera Kaka oti Kaka niinyenda onshabire. Eshaara za Kaka twena nizo zituhikize ahi turi kandi mbwenu nitusiima Ruhanga ahabw'amagara gye. Kaka akoorora abaana baingi, we are few that are here, abaingi bakaraba omu mikono ya Kaka but there was one special thing. Akatworora from different tribes but she would make sure that you know your heritage. I met some relatives from Busongola baagira ngu mbwenu hatiiya omukade obu yaagyenda muryatumanya. Surprisingly we knew them by names because Kaka made sure we knew our relatives. Ati ahu orimushanga na waaba otamureebire hati, eryo eiziina oryaryijukika omumanye. Kaka was proud of being a Musongola and she made me proud too of who I am. She taught me what it means to be strong, what it means to be resilient. She taught me patience. Kaka n'omuntu waabaire agumire, n'ebizibu n'obu byakuba nibingana bita, she would stay calm amidst the storm. I'm glad that she transferred that to me. Kaka was very principled, and I have my workmates here, Fountain Publishers. They are here to console our family, but they know that I have strict principles, but they come from this woman lying here, and I'm glad I got that from her. I'm glad I'm part of her lineage, and I thank God for her life. I thank God that I was able to care for her in the last days. I take it as a blessing, and I pray that the angels receive her and let her soul rest in eternal peace. Amen. Ab'eishe-emwe Mukama waitu asiimwe. Asiimwe. Enju y'ekanisa, abami ba gavumenti, abami n'abatari omu bitiinisa byanyu. Twasiima Ruhanga ahabw'eizooba eri, ahabw'okuba niwe butandikiro kandi niwe bugarukiro. Twine kumusiima omu bibi n'ebirungi ahabw'okuba titukumwehakana. Mbwenu nitumushaba ngu atuzirikye obumanzi tubaase kuza omu bigyere bya Mary ahabw'okuba bibaire bigumire munonga munonga munonga. Nshaba munonga ngu atujwekye amaani, haza eka ya Samuel na Mary egume eyemereire. Ninsiima abaine mafundo abaatuzaire, abari aha muhubireho abantu. Mwebare kushwera emanzi. Ninsiima ababaito n'ababaitokazi na baihwa baabo beebembeirwe Omwami Saiba. Mwebare kutuzaarira emanzi. Maama, yebare kuriisa okataasya. Maama ninkusiima okatwegyesa ebintu bingi munonga munonga, okwefumbira, okumanya kukora, emicwe mirungi, obuyonjo, okushaba. Maama nimugambaho omu bintu bishatu. Eky'okubanza ni maawe n'eizaara rye eryakabiri, ekyakabiri ni munywani wangye, ekyakashatu nkamuhindura mukuru wangye ndi omurumuna. Ninsiima Mukama, maama ogu akankorera ebintu bingi munonga. Omu nsi omu nkagira ebigyezo by'amaani munonga, kwonka akambumbatira. Yandeka omuri bagyenzi bangye takanshororaga. Nkazaara abaana bangye bashatu, mwija mwijeyo mborekye omurimo gw'omukaikuru ogu yaakozire. Murahukye. Owakashatu arahi? Nkareeta omwishiki ow'omuka omu aine ameezi 6. Ningira nimureeba oku akwingana. Nawe aine abaana abo babiri. Ogu nkamuta omuka omu aine ameezi 6. Yaabagaita aha famire ye. Ninsiima banyaanyazi, mwebare obutanagwijo, mwebare obutambiinisa abaana bangye, mwebare kuboorora, mwebare kubateekyera, mwebare kubakomera entanda. Mukama aryabasumuura. Mwire kumugarukyeyo. Ninsiima Henry. Henry ninkusiima munonga. Yebare kuba emanzi. Yebare kukwatsa nyoko orugamba okorora bagyenzi baawe aba boona barabire omu mikono yangye na Henry na maama. Yebare obutamuhemukaho. Ninsiima Patience ku waizire omuka omu. Maama takahingaga, maama takateekaga, maama takayetekyeraga amaizi g'okunaaba, maama taine omurimo gwona ogu arakozire maama akashutama. Patience yebare kwombeka eka ya Samuel iwe na Henry. Ninsiima bakwe ba maama. Master niwe omukwe mukuru. Abaabo boona bakaba batakakuzire. Master akemerera ahari maama akamuraguriza akamugira ngu eki akwenda n'akabazu k'okusiimuura. Kwonka Master takaburaga kureetera maama akabazu k'okusiimuura. Master akakunda maama, amutaayaya, bagaaniira. Mbwenu agwo omwana we akamugaita aha ruzaaro rwe. Zipora ku waabaire omukazi mubi, Master takubendeire omuka omu kandi naakunda maama. Ninkunda Bright. Bright n'omuntu, n'omwana muto kwonka naamanya kukunda. Maama yaabaire naakunda Bright ahabwa Kansiime. Kansiime niwe akuhereerukire abaishiki. Haza abaire naamuteetsa munonga, mbwenu ku yaamuteetsize yaateetsa n'oha? Na Bright. Nimbasiima mwebare kuba emanzi kandi mukagaita aha ruzaaro rwa maawitu. Mbwenu ninsiima Benjamin na Janet. Kamanye nsiime Janet ahabw'okuba Benjamin aine kukikora. Janet, ninkusiima munonga omu maisho g'abantu aba boona. Yebare kukunda maama, yebare kumukwataho, yebare obutamutiina ahabw'okuba abaire naamweta omuporiisi. Ati haihi imwe nimuntiina ati omusindiki nk'omuporiisi ngu abe niwe yankoraho. Omuporiisi yebare kuba emanzi, yebare kukwata ahari maama, yebare kumureeberera. Yebare kumuha otuntu turungi otu abaana baheereza abazaire baabo. Yebare kumubeihabeiha. Janet, Mukama akwongyere emigisha. Benjamin, Ninkusiima ntaine bugarukiro ahabw'okuba tihaine eki otakoreire maama. Maama afiire ahabw'obunaku bwe obu Ruhanga yaamugyerekiire. Kwonka tukaza omu irwariro tihaine tesiti ei tutarakozire. Tihaine ekintu kyona eki tutaragyereize. Kwonka obushoboorozi bwa Ruhanga nibwanga bube obwa Ruhanga. Mbwenu Benjamin ninkusiima, nyowe nk'omuntu tinyine eki nkukwongyereraho kwihaho ninkushabira emigisha owa Ruhanga. Kandi ninshaba Mukama Ruhanga wangye ampeereze obumanzi bw'okuza omu bigyere bya maama nshabirire eka egi. Ahabw'okuba ashaba shaaha mwenda, eshaaha yoona atuura naashabaho. Ninsiima maama. Afiire ashemereirwe. Eizooba eryo abantu boona bakaijayo baija kumureeba, baamushabira, aiha oxygen, yaatendereza, yaasheka. Kwonka abatakamutaire oxygen akangira ati, Busingye, ati haza ebi oba nongambira mbireebire. Yaanyeta omushaho. Yaanyeta Nansi, yambuuza ati, Beitu iwe Nansi obwa Nansi okabushoma nkahi? Nti, Nkabushoma. Maama ati, Hoona nyowe ka ninkukiza amaani, tinkuza kugwa naiwe. Nti, Enjojo teremwa mwino gweyo niinyija kukubaasa. Kandi maama amubaasize. Niinyesiga maama tihaine eki akyenire, tafiire kubi, tafiire ayeshami, Mukama amuhaire omugisha. Niingira owandiikire omu magara g'ensi egi akaba naamanya eki yandiikiireho. Ninsiima abantu boona. Banywani be nimbaraganisa ngu eka egi eigwire. Itwe orikwija weena nitumwakiira ahabw'okuba Mary tafiire, atsigire oruganda rurikwingana ruti rwona. Abanyabuzaare n'abanyabukago mutacweka omu k'omu mukagira ngu Mary yarugamu. Turiho ahabw'okuba yatsigaho abaana be. Ninsiima abantu ba Dokita George. Maama ku abaire naaza kuza omu irwariro hatariho motoka, George aija amutwara aza omu irwariro araguza asiibayo agaruka ahotoka. Ninsiima omwami Matsiko. Yebare kukunda maama okwomuha motoka aza omu irwariro araguza arugayo. Kandi akagira ngu ku wamureebire nagyenda wamugira oti kwonka kaka ku oine amaani makye ati Matsiko nosha akandeeba. Mbwenu mugumye omutima ogwo. Ninsiima abantu ba Buyanja. Mwebare kutukunda, mwebare kutukwatiraho, mwebare kuba naitwe, mwebare obutatushoroora mukashoroora omurangi tukashushana naimwe hati tukaba omuntu omwe. Nimbasiima ntaine bugarukiro. Ninsiima abantu boona embaju zoona, abashaija n'abakazi n'abaana baabo. Mwebare munonga kwija kutukwatiraho. Ninsiima abantu ababaire nibatuteerera amasimu, abanyabuyanja, nibatushabira, bajwekiirwe omwahuri. Omwahuri Mukama akuhe omugisha yebare kushabira maama kwonka kuyagize amaani makye esimu twagiihaho obe otakigamba nawe kwonka buri kiro obe noshaba nawe. Nitushabira abantu nitusiima abantu boona ababaire nibaija omuka omu kumushabira twine amatsiko ngu maawe waitu yaza ahu Ruhanga yamuteekateekiire. Ninsiima aba family ei Janet arikuzaarwamu. Ninza tokwetegyereza Runyankore. Kwonka nimbasiima nyihire aha mutima mukatureeba omu kamotoka muzitamu amasita muzitamu ebibunu abantu ikumi abantu mukaaga omu irwariro mwije mutureebe mwebare munonga. Ningira okwo n'okukunda omwishiki wanyu Solomon yebare kutwara omugisha gwa Shenkazi. Shenkazi akashemererwa akashemererwa yaagira ati obu naareeba tata ninza kukira. Yebare mushaija kuteera omuhanda okwija okareeba Shenkazi. Mbwenu ninsiima aba banywani bangye na famire yangye na n'abanyabuzaare baabo baimukye bahuubireho abantu abo. Embaju zoona muhuubireho abantu. Mwebare kutukurata. Mukama abahe omugisha. N'ebyo maama Ruhanga akute ahu yakuteekateekiire. Ow'eishe-emwe Yesu asiimwe, nasiima Ruhanga ahabw'eshaaha ezi. Nafeerwa munywani wangye. Maama was my best friend. Maama abaire nampabura kandi mpurira. Maama abaire nankorera buri kimwe kyona. Ngiza kukora ekintu mbanza consulting maama nonyenda kukora eki n'eki nkigire nta? Ati kora oti. Nasiima Ruhanga ahabw'okushendekyereza maawe atanshendekyereize. Ninshaba Ruhanga ampe amaani kandi ninsiima Ruhanga owamurinda akamuhitsya ezi shaaha. Abaana be abu Ruhanga yamurekiireho tukamushendekyereza. Akagira ati Ruhanga ngirira embabazi ntagaruka kuziika. Eshi Ruhanga yakukunda yakikukora. Ku byabaire bimuteganisa agira ati, Samwiri akatunga? Ndi bushi taata akatunga ki? Ati, Taratsigire aba boona bafiire. Mbwenu iwe waatunga ahakuba waaturekaho. Mukama akuhuumuze gye maama. Ninsiima Ruhanga ahabw'okutukwatirira akatuheereza ekiconco ky'okukundana. Abakye abaagumireho nimbasiima ahabw'obu turikukundana kandi tugume nitukundana ab'eishe-emwe. Ahu turikukoma okukundana niho eka ya maawe erikuza kugumaho. Ninsiima abashongora munonga munonga nyihire aha mutima gwangye ahakuba itwe eki turi n'amaani g'abashongora agu baatairemu. Nyowe tata tindikummanya kwonka maawe akaba atakajwaraga kubi. Tukaba tutakaburaga kushoma, tukaba tutakaburaga kubaho ahabw'amaani g'abashongora. Ninsiima Ruhanga munonga ahabw'okukunda omuntu waanyu, mukamukunda kandi nawe akabakunda. Ninsiima Ruhanga ahabw'okutuheereza ekiconco kya maaweitu arikumanya kushaba. Akatwegyesa kushaba. Zaaba shaaha mwenda n'omutego. Oti bishi maama? Ati nampuriire revival, ati bambabuurira engiri, ati bambashaba. Ati na ndiyo ninshaba. Haza ab'eishe-emwe baana ba maawe tutandikye kushaba ahakuba obaire naatushabirira yaarugaho. Kandi ninshaba abaramukazi baitu abo ku mubaire nimukunda maama, mube nikwo mwaguma nimutukunda. Mazima mukunzire maama tihaine ekintu eki agyezire naayetenga. Mbwenu reka turekye kwetenga, reka turekye kushaasha ahakuba nitumanya ngu maawitwe yaaza omu iguru. Ninsiima Ruhanga ahabw'abantu abaija bankuratiire. Nyine omwami wangye ow'eishe-emwe Tumuhimbise Bright na famire ye, maazaara na tatazaara na baramu bangye n'abaatushendekyereza, mwebare kwija. Ba Annet abu ntwire ninkora nabo emirimo hanuuya, mwebare munonga, mwebare okunkunda. Ninsiima Ruhanga ahabwa rukundo ei omushaija wangye ahakushomesa omu kyaki. Abaija bamukuratiire, Ruhanga abagabirire. Mwebare munonga. Nyine abantu abaija kunkuratira kunziikiraho abarikuruga Kampala. Mwebare munonga bahikaho omuri shaaha 10. Mwebare munonga. Thank you so much my dears. Mukama mama akuhumuze gye. Excuse me, ekyanyima kubagambira ekinshemeize munonga maama ku ahikire omu magara g'okugyenda, Yaagira ati, Obusingye. Ati, Haza eki ntaaha nkwitse, naakirekure. Ati, Nsaasiire buri omwe weena, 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 weena. Mukama atampuumuze gye obu naakozire kubi, ansaasire, kandi owanshaariize naanye naamusaasira. Murekye tuhurirane. Omuntu yaasaasa kwonka naaza kuba gye. Muteeremu ekyeshongoro ky'ediini. Order, order. Yes, ekiriwo essaawa zino kyenjagala okubategeezaako nti Honorable Mathias Mpuuga Masaka MP ow'e Masaka leader of opposition naye amaze okuyingirawo awamu ne Medi Medard Ssegona Busiro n'omulala nga womubalaba awo First Lady, Vice President ow'omu West, Sipiika wa KCCA, Omubaka Zaake Mityana. N'abalala n'abalala bangi nnyo nnyo, Esigi, David Lewis Rubongoya naye waali, Nyanzi Kunga Sentamu naye waali, Honorable Nakawa, Nubian Lee naye be bamu ku beetabye mu kuziika kuno okuli Bushenyi. Bagezaako okutuwa nga diversion ez'okumu okumu nti munnange mu Western eno tetulinawo, naye tuzze ku President azze kuziika, just kuziika, talina muntu gwe yagambye, naye amakubo gonna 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 gakwatiridde okumusiibula nga addayo. Kyengezako bagamba nti zino diversion tezisobola kutumalamu, tezirina kyezitosobola kutukola wabula kutusigaza ku mulamwa, kubanga tuli mu Western. Mukama siimwe. Zino singa abantu bagenze dda, naye olaba nti embeera eri wano, President bamwaniriza n'essanyu nga bwe nabalaze mu kusooka, era n'okutuusa essaawa zino bakyamwaniriza era bakyamulaga obwagazi, era bamulinze bamusibule mu ssanyu eringi ennyo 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 nnyo. Wenkungira eyo Munnayuganda akyali eyo akyaweddemu amaanyi, nenkusaasira nti kyewayingira wali tokimanyi. Eno struggle yakununula Uganda, eno struggle yakununula Uganda ahabw'okugira ngu abantu baingi bagamba maawe yonna. Nyowe nacamu ngu eri izooba obwire obwangye bw'okugamba ahari maawe mbukorese to point out her great attributes that we treasure most, ebirungi bya maawe. Mbe nimweta mukyara chief and she would laugh about that name. Mwene ebirungi bya mukyara chief ni bingi, but allow me highlight a few of them. Ekyokubanza kandi ekikuru munonga, maawe abaire natiina Ruhanga, abaire nakunda Ruhanga, abaire ari omuntu arikukunda okushaba. She would pray and pray and pray. Kobaire nomugambira oti eki maama kakyanshobera, ati mugyende mushabe. She has never advised us otherwise, ati muze kushaba, and she would pray for us. Maawe ogu abaire ari omukazi w'obwengye munonga, obwengye bwingi bw'ahaiguru. Omureeba tube nitumutiizinga ngu washomire esho okafeerwa ekiconco ky'okushoma, obwengye bw'ahaiguru omureeba oshoberwa. Maawe abaire aine ekiconco ky'okusaasira. She would forgive even those who would not deserve forgiving. Mugira nti maama nyowe ekikanta kukibaasa, but she would forgive, agira ati musaasire, Ruhanga aryabasaasira. Kandi abaire naaba nk'omuntu yaaba yamugikozire kubi, mukiba muri aho, agira ati nyowe nkamusaasira n'omutima gwangye ni mwere. That's the word she would use. Nyowe mpererukire kugamba nawe afiire ndiho mukwasireho, tihaine muntu ou arangambiire hati omu biro bye bya muheru ngu aine issue nawe, ahabw'okuba abaire nasaasira munonga munonga. Akaba ari omukazi w'emanzi, so courageous, so strong, so fearless. Bakigambaho abaire atakutiina, akaba aine obumanzi bw'ahaiguru munonga, akaba ari omukazi w'amaani. Ekindi, akaba nakunda abantu. Ekyo baba bakigambire, tinkuza kukistressinga munonga. Maama akaba ari omuntu w'amazima, akaba ari omuntu w'amazima, akaba ari omuntu w'omwesigwa. My mother had high level of integrity. Tatiitu akafa kare, akaba ari omukazi muto, akatworora single handedly. Benjamin obwo akaba arugire kuzaarwa, kwonka n'ababuyanja nimukimanya, ab'omukyaro mwena n'abanyabuzaare be mwena, tihaine orikubaasa kuta omukono ahaiguru akamutaho akabara in the social affairs. High level of integrity, omuntu kumubugana atashomire, tatungire, okamuha ekitiinisa, and that was her. What a lady! That was our mother. Akaba ari omukazi w'omukozi munonga, kukoresa emikono ye, akakoresa obwengye, akatworora. Maama akaba natuprotectinga. Ekintu kyona kyaba nikyenda kutukora kubi, we nayetaho, she would sacrifice herself to save you, all of us. Nikyo ekyorikureebera, she would call me, nyowe akaba ampereza omurimo ogu ku yaabaire ayorora abaana yahitsya somewhere, agira ati Zipora hati nkomera aho otandikire aho. Oreeba ngu nayenda eka yaabo agiihe eryoho, agisupportinge, babeho. Akaba ari protector waitu twena. Maama akaba ari proud of her heritage as a Musongola. Akaguma nakigamba na hati eizooba eri yaafa akagira ati, Eshi egi endwara oitsire omunyamahanga. Mugambe nawe tahurire. Ati oitsire omunyamahanga ati ahabw'okuba onsaasize. So proud of who she was. My mother was a pillar of not only our inner family but for the entire clan of the Babiito. Nana akishoboreireho, she would work hard kureba ngu abaana ba bagyenzi be ababaire batarikwebaasa obwo nawe atarikwebaasa kwonka babeho, babe gye, bashemererwe, that's why you see all these people here, she made sure we paid fees for them and she told us these belong to you, they are your siblings, mutaribashoroora kandi titukuza kubashoroora. Maama akaba aine self respect and respect for others. Arikweha ekitiinisa kandi arikumanya kukiheereza abandi abantu. Akaba naaha ekitiinisa ebiragiro by'eihanga ryaitu, she respected the law of the nation and customary law. Maama abaire atabaasa kugamba ekigambo ekiinemu akazaare na ishezaara, ishezaara, ishezaara akaba aine bingi, hakaba hariho ou baabaire nibeeta mujungu. Maama afiire namwe abajungu nabeeta abangyereza. Ishezaara wenyini akaba ari aka mwana kibwana wakaana abaana boona atuura nabeeta abeereere because she respected the culture. So respectful. Akaheereza ekika yi yaashwirwemu ekitiinisa and she would tell us that. Nka omubaire mwine Kampala arwaire ku yaabaire Easter Saturday tukamwihayo. Janet ogwo akagira ati murekye twiheyo Kaaka omu kitanda akayakaba. Yaamuteeraho ebyeshongoro ngu Zipora Kaaka naakunda biiha. Twabironda ebyeshongoro bya Zaaburi twamushutamisa omu ntebe twatandika twamweshongorera twayeta abaijukuru twamuzinira. Ku yaaherize yaagira ati, Hati omushomesa ogu ati wanzinira nangwa naashemererwa ati kwonka ati eri izooba n'orwa kangahi? Nti n'orwamukaaga. Ati Easter ni ryari? Nti ni nyenshakara. Ati okyehabure. Nti kiiha shi? Finally what she wanted to, what she meant was that number one ntaahi. Akangira ati Benja aine Janet niiwe taaha oze kushanga Muhanguzi. Ati egyo eka n'eya Benja na Janet niiwe oze omu ka yaawe. And indeed nkataaha ngarukireyo Easter yaawe. Obwo arwaire nyowe nzire kumureeberera yangarurayo. Mbwenu omuntu oriku respectinga ebintu byona. My mother was a counsellor. Baaba akigambireho atuura aine aha omwanya ogu arikushutama babaire nibataho omukyeka gwe n'omufarasi ashutama bataho obutebe mbwenu abaire ari consultant. Reero abantu baija bashutama bateera layini. When you would call her akugira ati nandi omu ofiisi yangye. Nti maama orahi? Ati nshutami omu ofiisi yangye. Nti egyo erahi? Ati omu muyembe. And she would counsel people and eh that was her. Finally my mother was a mentor. She has mentored us, she has mentored all those that knew her. Abaire nahwera abantu, aba groominga abakuza, abahwera to be upright people ahabw'okuba she was an upright person. Mwana omuntu yaaza kukwijaho naaba aine eki arikureeberaho. Mbwenu nitwenda kusiima Ruhanga that we are born by such a wonderful lady. Uncle Yafesi, Ruhanga nayebare kubagirira embabazi mukazaarwa n'omuntu murungi nk'ogu, reero itwe akatugirira embabazi nyingi akatuzaara. We are so proud of her. Kandi baana mwe tutarishwaza maama. Tutarimushwaza, ebirungi ebi abaire atakunda kweyanika akeekora kubi. Let's remain intact, let's love people, let's remain one. As I conclude, I would like to appreciate the following and recognize them. Ab'okubanza, niinyenda kusiima n'okwakiira. My workmates, we call ourselves the Kashaka family. Kashaka family, can you please put up your hands for recognition? Led by the head teacher. Can I request the head teacher, Madam Jore Kabugumira, and Madam Peace Mirembe, the deputy head teacher with whom I work with, to stand up? Nibaabo, haza abo, the Kashaka Girls Fellowship, ku mwamurimu mwemerere, abantu aba bakabashabiire maama. Fellowship members, thank you so much. I would like to recognize Mothers Union All Saints Church. Our leader, Madam Alice, yaleadinga tiimu, yebare munonga, aine aho abakyara b'emanzi ba Mothers Union, mwebare kunkurata, thank you so much. Archdeacon yanteerera esimu, they are with me, I appreciate you. Niinyenda kusiima omushaija wangye. Niinyenda kusiima omwami Moses ahabw'okutaruha to give a hand in helping Kaaka achieve her dreams. Byona ebi abaire nayenda kukora abaire yaremwa abaire namanya ngu nitumukwasa kandi nabikora kandi nabiheza. Nyowe akanyasayininga duty y'okuha church. Maama abaire atakukora kwonka abaire naha church. Abaire naha Ruhanga not church really. Abaire naha Ruhanga. So nyowe omurimo gwangye gubaire guri ogw'okuheereza Ruhanga. Omurimo ogwakabiri mbaire ninshomesa abaana abu yaaba nayenda kushomesa kandi ataine sente. Akabincwera yaagira ati ebyo Zipporah n'ebyawe kandi mbikozire, I've produced her for her graduates, I've done it all. Ninsiima Ruhanga ngu ampwereire yaabireeba mbikozire. Mbwenu Omwami Muhanguzi we barikwikiriza abaana aba boona bakatuura omu ka yaitu, tukabaheera fees kandi naitwe tutaziine nyingi kwonka bakaba family members boona bakakura nobareeba hati n'abantu bakuru munonga. Niinyenda kusiima abazaire ba Patience. Maama wa Patience niinyenda kukusiima munonga ahabw'okutuzaarira omwishiki murungi. Patience ogu tateganiise maama, amuhaire obusingye, yaakora eka and we are proud of her. Mbwenu nitumanya ngu ogu ari omwishiki murungi, oburungi naabwiha owaawe. Yebare munonga. I would like to appreciate Janet's parents. Jajja, iwe hati obaire otakiri mushanzire wa maama, obaire ori sister we, omureebereire, omu irwariro oriyo, omuraariire aha kiro, kwonka most importantly you gave us Janet. Janet akaba omwishiki murungi munonga munonga kugira ngu abaire naahika everywhere so she's our sister, we call them our sisters and it is true titikugira ngu nituba nitubiteera obuyaga ahabw'okuba ku baizire baafiitinga gye omu family yaitu, Janet webare. Maama afiire akumusiitirira kandi acomplaininga obusaasi batakamutaire kababazi k'obusaasi and she told her ninza kukumasaginga until you get better and she did that. Ku yaabaire ariho namumasaginga yaamuraganisa ati Janet, Ruhanga ku araabuseese haine eki ndikwenda kukugambira itwe aba, I'm sure you missed that. Itwe babiri sorry sorry munange nikwo yaabaire naamugambira niinyija kukuheereza ebigambo byangye nitubigamba babiri. So ku yaabaire agira ati hoona Benja tikanaaremwa ati obusaasi ka bwaba bwingi ogwo amugira ati kaka you know you promised that the two of us will talk tomorrow mbwenu oyehangaane tuhikyeyo tugambe. Mutima nitukusiima nitushaba ngu Ruhanga akuzimurire ahabw'okuziika gye nyoko. Baijukuru ba maama mwebare okumweshongorera mukamuzinira mukamuha emboozi mukamworeka rukundo afiire ashemereirwe ahabw'okuba Mukama amuhaire omugisha twena arikuza kufa tubaire turiho we surrounded her, we touched her, we watched her die. Akatandika kufa twamureeba, doctor came, prepared us and we watched her baataho monitor ya oxygen tukaguma nitureeba negyenda ahansi neslowinga down until it would obu twareebire ngu hati byahwayo tihaine waatutebiize tihaine waabaire atariho we watched it, we were blessed to have that opportunity kandi tukareeba ngu maama yaafa ashemereirwe ahakuba n'orikuza kukaba akaba naagamba naitwe kandi akaba naasheka. My dear friend Mukyara Chief, my mother, my great pillar, Rest well. Mukama asiimwe, ekanisa, abeebembezi ba gavumenti mwena abari aha, ababiito, abeene mafundo n'abantu mwena abaija kutukwatsa kushendekyereza omukaikuru waitu. Nyowe amaziina gangye nibanyeta Katana Henry kandi kangire bikye ebi naagamba ahari maawe mainly. Omukaikuru ogu nyowe itwe tutuura hamwe, tusiiba hamwe. In fact tushemereire kuba na DNA n'obu turikugira ngu n'okunzaara kwonka tushemereire kuba twayega gye tukagira na DNA endiijo emwe erikushushana ahakuba tutuura hamwe, tusiiba hamwe. Angambira ebintu bingi bikuru by'okwombeka eka n'ebirikubaasa kusheenya amaka. Nambwenu imwe baana mwe ka ngire eki naabagambira eki yangambiire, ka nkigambe hati ntuura ntiinire kukigamba. Kandi mwerinde mukwate Ruhanga amaguru. Mutariza ahandi, mutarireeba aha rubaju. Akangambiraho nkamubuuza nti, Ijuka bagira ngu abakazi bakunda abafumu ku otakazaga omu bafumu. Ngu tatenkuru Stanley ngu akamugambira ati, Otariza omu bafumu. Emyaka ya kare ngu omu ka omu hakaba harimu abakazi babiri barikushwerwamu. Bakaza omu bafumu ku baabaire nibarugayo, omuriro gwabookyeza omu muhanda n'emyenda yaabo yaabacwekyerereraho baafa. So baana mwe, nimbagambira ntaaha na maawe, angambira nsiiba nawe, mwerinde ebyo ebintu. So Janet na Patience mwine kutandika kushaba. Ahakuba itwe nyowe na maawe tutaaha nitushaba, tusiiba nitushaba. Nyowe n'obu nkuba ndi nyenka omu muhanda naaba ningyenda nimba ninshaba. Hariho obu twareeba miracle, tukaba twine enyana yaitu aha, mbwenu eri ente nk'etakubaasa na kugura emitwaro 20 hati. Hariho omugurusi tukaba nituriisa nawe, akaine enimi ibiri omu nte ze. Hati ku twabaire turiho, Nimugambira nti mbwenu kare okwegya eryagira eki yaarugamu. Ati beitu Ruhanga ebi atukorera, kwija ngu kwija ngu hariho ekimurema, ti n'eki naija kukikorera, ti haza neeza kurugamu ente nungi munonga zihuriire. Enimi ezi enimi ezihambukaho, egyakiire enyana egitemba, ezaara, ejugaija enyana kashama. Ebyo nibyo Ruhanga atukorera ebi maawe atugambira. Ekindi, okukundana baana mwe. Okukundana. Okukundana baana mwe eki ndikubashaba. Nimmanya ngu nyowe na maawe tube nitubiitsa omwaka. Nyowe maawe akanturira omwaka nyine omwaka mwingi munonga munonga. Nintiina eka etarimu ebyokurya, nintiina eka eine abaana barikushusha kubi, nintiina eka erikuhemurana, nintiina eka eine abaana barikugambira eryo, nintiina eka y'abaana bataine definition. So twine omwaka akanturira omwaka nyine omwaka mwingi munonga. Nambwenu Benja ninkusiima ahakuba ogu ninka aba abakuruga aha n'ogu ninka abaana bangye. Nimbasiima kugira ngu mukaikiriza omwaka gwangye n'ebi naabaire mbakozesa n'emirimo, hard labour, ei twabaire nitubakoresa kureeba ngu mukarugamu abantu b'omugasho. Kandi akatwegyesa okugumisiriza. N'obu ndaarira Uncle Saiba ogu atugambire okugumisiriza, nangwa ebiro ebi hariho eki naabaire nimugambira ati, Weena okugumisiriza kwawe kukakufeerereza ki? Baana mwe mugumisirize kandi mugire mube abantu barungi, murekye kwangisa abantu amaisho n'obu waatwaka ngu ogire amaisho garikwangana, murekye kugira ebihagaro, murekye kubeihana. Mube abaana barungi, eka egyo egumizibwe. Mwebare kwija kutubaasa kushendekyereza omwigarire w'eigara. Abaine amafundo abaafurikire mukaruga omu kyozi eriho terarigireho reeba orurembo rwa Stanley Kibwana na Musinga nirwo oru. Boona timwareeba eka oku erikushusha? Tuturabaire bayaayi, tuturabaire mishuuguugu. Abaine mafundo nitubeesiimisa kandi naimwe tutaaha tukingiirwe ebibungo bya kunu kwonka mwareeba turi abantu bahuriire, mwareeba tushagatiirwe abantu barikushusha bati. Mwebare munonga kwija kushendekyereza omukazi wanyu abaine mafundo. Naabakiira buzima naashemererwa, naashemererwa munonga. Kandi ba maarimi nimbasiima munonga. Mukyarakazi, nimumanya abaana b'efuuzi oku barikuba nibashusha? Mwebare kutukunda turi abaana b'efuuzi, tutajwaire gye, tutarikureebeka gye, reero oshange oshutami na General aho, oza kutaaha omu nju ati otajwaire enkaito zaawe. Mbwenu naitwe tugiire omu bigyere byanyu, naimwe titurikushusha kubi. Mwizire aha twine n'amaka g'okubaraazamu, twine eby'okurya. Turi abantu, naitwe tusiima Ruhanga Rukiraboona ogwo owaakozire ekintu eki omu bwongo. Naayebare wa Mariamu, naayebare kurongoora maawe. Nyowe ndi omuntu orikurira, ndi emanzi nka maawe na maarimi ogwo ou orikwenda nishushana nawe nimushushana omutima. Kwonka nindira munonga, kwonka nsiimire Ruhanga ngu maawe ogwo obu yaafa ntarira. Maawe akaraba omu bintu bingi, yaagyenda nk'omu Mukama nimuriha ekitiinisa kyetooroire aha. Kwonka nikisinga n'ekya kihozi, kyagaruka owaakyo. Ee, ninsiima Ruhanga ahabw'abantu ba Buyanja. Itwe tube tutakumanya ngu maawe naaza kufa. Obundi agyenda ari kubi, aba nibwo yaagaruka. Mbwenu maawe akagyenda, itwe tugira emirimo yaitu ei tutaaha nitukora n'abakazi baitu na murumuna wangye itwe. Nambwenu ijo akatugira ati, Beitu obu mwayetooroora aha nimunsiisira, tirimushiisha ebintu byangye. Tube twine purojekiti ei turikukora aho, tube tutakumanya ngu naaza kufa. Mbwenu ku yaakabire abantu ku naabagambira, baaboneza eka egi yaaba gye yaaba nungi munonga. Mwebare abanyabuyanja, mwebare abanyaigara, mwebare kutukunda, mwebare aba mbanywana tata. Nimba ngu abantu aba mbanywana tata itwe tukabaihaga muka omu. Hariho ab'eka ya Saamu Bazindwa n'eka yaabo. Bari aha tukashanga bakashoma na tata bakitaaha omuka yaitu na hati tubaine. Ekanisa mwebare kurongoora omuntu wanyu. Mwebare kurongoora omuntu wanyu Rev. W'aha mwanya Cureti, omuriisa, Abakristaayo mutaaha nimushabira maawe, muguma nawe, mumukunda, mwebare kuguma nawe. Bishop mwebare kurongoora omuntu w'ekanisa. Mwebare munonga, mwebare. Hariho muramu wangye omukyara Rugasira Kanoni. Mwebare ab'eka yaawe ija kutukunda. Abo efuuzi ziine eikunda. Nimuba mutarikushusha gye mutaryoga nka tukaba turi abaana barungi nitugamba gye nitwetwara tukiraarira omuntu tumukorera atukunda nawe. Abanyabuzaare mwebare kutuguriza ente zaanyu twabaire tutakubeesherera mukatuheera fiizi. Tukaba tutabeesherera, tutabeeyera, tutaboogyeza mwebare kutukunda mukatuguriza ente zaanyu tukashoma. Kandi eki twaziguriize nimukireeba. Ruhanga naayebare shi Yesu oba murungi. Manuel. Hariho omwana aho Manuel Sheka. Beitu n'obu araabe atariho omugambire, nayebare kukunda maawe. Ayebare kukunda maawe, ababiito mwebare kutetsa maawe, mwebare kumukunda, Phoebe na Irene mwebare kujweka maawe mukamuboneza akareebeka gye, mukamukwatiraho Ruhanga akatuhitsya naitwe ahu tumuhikize. Mwebare mwebare kuba abantu barungi. Zipora na Kansiime, reero maawe abaire ari omuntu w'omuyonjo ajwara emyenda ya dry clean. Mwebare kuguma nimutwara emyenda ya maawe nibagisiimuura nibagiboneza akaguma naareebeka gye. Mbwenu akancwera enfumu agira ati mwana wangye bukure nootsya akanwa. Kwonka mbwenu we Ruhanga amuyambire afiire atanuukire kanwa. Afiire aine amaino gye garikwera, marungi. Mbwenu maawe ogu, maawe akaaba omuntu murungi. Nsiiba nawe angambira ebintu bingi. Agambira abaana bangye, agambira nyinabo, nambwenu Patience, itwe nyowe ninzaara abaishiki, nyine abaishiki mukaaga. Abe naakugambira ati hati abaishiki aba ahi baahika, ishebo ebimwe takibibagambira, ati cura abaishiki baahika ahi babacurira. Patience ocure abaishiki aba, orwane nabo, maawe akarwana n'abaishiki aba yaarwanisa enda.